8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 כל הכבוד 7 8 3 4 7 8 1 2 3 4 7 8 1 2 3 4 7 8 1 2 3 4 7 8 1 2 3 4 7 8 1 2 3 4 7 8 1 2 3 4 7 8 1 2 3 4 7 8 1 2 3 4 7 8 1 2 3 4 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 3 2 במקום 4 2 3 4 להיכנס, פריז, 7 8, פריז, 2 3 4, 6 7 8, עוד 8 2 3 4, להיעלם, 7 go, 1 2 3, מושלם.